สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะทบทวน APIs ครับแนะนำ API คืออะไรทำไมใช้ API และวิธีของ API คืออะไรครับที่แรกครับ API คือ Application Programmable Interface ทำไมใช้ API ทำไมสำคัญข้างใน Programming ของเราครับเพราะว่าตอนนี้มีวิธีของใช้เว็บเพจของเราครับผมจะเข้าไป virtual environment ของเราเลยจะเริ่ม server ของเราครับ so let's take a look at one thing real quick so python manage run server alright ตอนนี้มีเว็บเพจแบบนี้ครับมี list ของข้อมูลจาก database ของเราครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปได้ครับผมอยากเห็นรายละเอียดของนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าผมลบได้ครับแต่ตอนนี้มีแค่วิธีจากเว็บเพจครับไม่มีวิธีข้างนอกเว็บเพจและถ้าเกิดว่าผมอยาก import 1,000 หนังสือโอ้ยทำอย่างไรครับจำเป็นต้องมาที่นี่แล้วก็เขียนที่นี่ 1,000 ครั้งครับโอ้ยเกินไปครับน่าเบื่อมากไม่อยากเขียนใช้โรชื่อนักเขียนและ day และ number of copies especially โดยเฉพาะเมื่อมี Excel file หรือมี Autonomous file ครับมีแค่อยาก import เป็น API มีวิธีของ import ได้ครับและส่วนเวลามากจะใช้ REST API REST คือ Representational State Transfer อันนี้วิธีใช้ HTTP so it's going to take advantage of a system we already have in place มีวิธีอื่นเรียกว่า SOAP อันนี้คือ protocol เฉพาะจำเป็นต้องใช้ SOAP library ด้านนี้และ SOAP library ด้าน server และถ้ามี SOAP call จาก client ถึง server วิธีนี้ไม่ popular ไม่นิยมและวิธี REST เป็นนิยมมากเพราะว่าจะใช้ HTTP แล้วครับผมจะแสดงว่าใช่อย่างไรในอนาคตครับเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ API จำเป็นต้องเขียน API ข้างในแอปพลิเคชันของเราครับ so ผมจะแสดงว่ามีวิธีข้างในเว็บเพจของเว็บเพจนี้ครับจะใช้วิธี API อย่างไรครับแล้วก็จะมี output อะไรครับ so here อันนี้จาก command line ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจfetch และ responses อันนี้คืออะไรครับแต่สำคัญมากเราเรียกเว็บไซต์นี้และเราจะได้รับตบนี้ครับ so this is what we're going to replicate ถ้าเกิดว่าผม copy นี้ครับและเขียนข้างใน terminal window ของเราครับผมจะใช้ program curl และเขียนนี้ครับ so curl placeholders type code to dos and we get the same exact response user ID ID1 titleและถ้าเกิดว่าจะไปถึง web page จะไปได้ครับ so we can get this to dos nice alright so ถ้าเกิดว่าเราอยากพยายามใช้บน web page ของเราครับจะดูอย่างไรครับ so if I did the same exact call on my web page curl on first book list view ดูอย่างไรโอ้ย what's going on ทำไมดูแบบนี้ครับเพราะว่า curl หรือresponse จากที่นี้คือทั้งหมดเว็บเพจครับจะมี HTTP และมี HTML ทั้งหมดจะมาแล้วครับและจำเป็นต้อง parse ทั้งหมดข้อมูลนี้เพราะว่าข้อมูลข้างในนี่มีหนังสือมีเขียนเมื่อไรและมี number of copies มีทั้งหมดข้อมูลที่นี้แต่มี HTML headers and tags and all this other stuff ไม่ต้องcare เกี่ยวกับนี้ผมแค่อยาก data ครับ so we have to take all of this out แต่ไม่อยากใช้กิจกรรมนั้นผมแค่อยากใช้ข้อมูลจริงๆครับ so how do we make something like this ก่อนสร้างวิธีส่งข้อมูลแบบนี้ครับ so before we build something that can give us data like this พวกเราจำเป็นต้องเราเรียกอะไรครับ so I'm going to do something different and I'm going to say curl minus v และเราจะเห็นว่าอันนี้ headers คืออะไรครับและใช้วิธีอะไรครับ so I'm going to use curl quite a bit เพราะว่าผมคิดว่า curl เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าไม่ชอบใช้ command line มีโปรแกรมอื่นแต่ผมจะแนะนำโปรแกรมอื่นข้างในอนาคตครับเป็น postman
แต่ตอนนี้ผมจะแค่แสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ so we type in curl most computers ถ้าเกิดว่าใช้ Windows จำเป็นต้อง install curl แต่ most Mac Linux have curl และทีนี้ผมแค่อยากเห็นว่าโอเค connection type คืออะไรครับมี connection type HTTP 2 version 2 for HTTP okay not bad และมี HTTP connection เป็น status code 200เราเรียนเกี่ยวกับ HTTP status codes ในครั้งที่แล้วแล้วก็เห็นว่า200 is a successful connection cool และ content type อันนี้สำคัญมากเป็น application JSON อันนี้สำคัญมากครับ so as long as we make sure the application type is of JSON then เราจะรับข้อมูลแบบนี้ครับเพราะว่าอันนี้ข้อมูลเป็น JSON ดูคล้ายๆกัน dictionary so JSON and dictionaries are very very similar all the other information ทั้งหมดนี้ข้อมูลนี้เป็นดีแต่ไม่สำคัญให้ประโยชน์ของเราครับ or I think purpose our purpose so we really want to focus on เราแค่อยากตั้งใจบน200และ state is a get call ทีนี้เขียนว่า get ที่ไหนwhat I'm looking for is the type of call there it is get call ที่นี่ครับ so มีวิธีอื่นครับมี get มี post มี put มี patch มี delete และทั้งหมด state อื่นมี HTTP response call or response code status code แล้วครับและทั้งหมดจะใช้ application JSON cool so ในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ post whoops ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ post so let's take this out and do posts and see how to use a post request so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้where's the usage there we go guide for usage และเราจะเห็นว่า listing all resources ถ้าเกิดว่าผมอยาก list ทั้งหมด post list แบบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าผมอยาก create resource ผมอยากสร้าง resource ข้างในนี้ครับผมจำเป็นต้องใช้ post และเขียนว่า data ข้างในนี้ครับแบบนี้และจะเขียนว่า data คืออะไรจริงๆคือ data นี้ครับ so if I'm doing this through JavaScript อันนี้ทั้งหมดคือ JavaScriptผมจะใช้วิธีนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ curl จะใช้วิธีอื่นครับ so curl minus v minus d data และจะใส่ทั้งหมด data แบบนี้ครับ so จะใส่ทั้งหมดนี้และจำเป็นต้อง format นิดหน่อยครับ so if you're using this this may or may not work based on the formatting oops ทั้งหมดนี้ single quote and it might be single quote or double quote I can't exactly remember so ข้างนอกจะใช้ double quote ข้างในจะใช้ single quote และ headers so data ที่นี้และจำเป็นต้องเพิ่ม headers ของเราครับ minus h และ content type นี่ครับ so my headersแบบนั้นและสุดท้ายครับมีเว็บไซต์และเราจะเห็นว่าอาจจะมีปัญหาครับ okay looks like what was our status code our status code is a 201 awesome อันนี้ type คืออะไรครับเป็น post ที่นี่ครับ so post made successfully และเราจะรับข้อมูลอะไรครับSo we got our title ID, user ID, everything here. So what did we do? We got a user ID of 101. So why? Because เราใช้ user ID ถ้าเกิดว่าลบ user ID ที่นี้ we'll get a there we go. So we have a ID of 101. Okay. ถ้าเกิดว่าผมอยาก2ข้างในนี้ครับเพิ่มได้ครับ So if I just go back all the way here and I add another title and I add another body, we should have another entry. So let's add another entry. And tini, I gotta go back up here
and we'll add in data and put in an open bracket. I think this will work. We'll see. If it doesn't work, that's okay. Title, field 2, and body, bar 2, and we'll see. So it does not look like that worked. I created an entry, ผมสร้าง entry, that be data type ไม่ถูกจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี่ but the main point is มี HTTP 201 connection successful และมี post data ถูกต้องครับ I gotta massage the data and fix the data on how I'm posting it in, but at least we get our data correctly และทีนี้จะมี ID 101ครับ so we know we're posting data correctly เพราะว่ามี ID 101 อันนี้ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนไปพยายามสองสิ่งที่ but for now we know that we're getting an ID of 101 and we know we're getting an ID of 101 alright ถ้าเกิดว่าผม update เหมือนกันเป็น method วิธีคือ put และใช้วิธีเหมือนกันครับ and we'll get the same exact user ID and all of that but for now I just wanted to show you how to use curl ถ้าเกิดว่าไม่ชอบ curl และใช้ program และใช้ UI ใช้ program postman so ไปถึง postman.com postman API และ postman the collaboration platform for API development เข้าไปที่นี่ได้ครับและ download นี้ได้ครับ so you can go to I think it's in the downloads somewhere in here postman download API client and download postman there we go so try this out and you'll get something like this now in here ข้างใน collections เพิ่ม collection และข้างใน collection we can add in a new add a request และข้างในนี้มี get request และมี get request เรียกอะไร JSON to dos และข้างในนี้ผมจะแค่ใส่ JSON to dos so ข้างบนที่นี่มี let's go with that's the post we'll grab this one here this is a single post และแค่จะ paste ข้างในนี้มี get request ที่นี่ผมจะ send get request และมี user ID ID1 มี title มี completed ข้างในนี้มี headers เป็นสำคัญครับและที่นี่ข้างบนเรียกว่า200ครับ that's okay for us awesome และข้างในนี้เราจะเห็นว่าเป็น content type คืออะไรครับเขียนว่าที่ไหน there it is this is what's important content type application JSON so it's the same thing เหมือนกันเราเห็นว่าจากที่นี้ครับ so content type application JSON และ content type เป็น post ที่นี้หรือ get ข้างบนครับ so that's our post and here's our get is where did I do my get and our get is right here so the same thing for our to-dos so ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะใช้เว็บไซต์ของเราครับ so what if we tossed our website into Postman what does it look like send and we get information back แต่ content type คือ text และ HTML ไม่เหมือนกันครับ so it's not the same thing this is not what we want and if we look at our body okay we get HTML this isn't what I want I just want raw data so how do I serve content ผมทำวิธีแบบนี้อย่างไรครับ so how do I code this into my platform this is what we're going to learn how to do ข้างในอนาคตครับจะสั่งหาวิธีครับเราจะสั่งวิธีของ CRUD whoops เราจะสั่งวิธีของ CRUD ข้างใน API มี CLI create view มี CLI retrieve list และ detail มี CLI ของ update มี CLI ของ delete so เราจะเห็นว่าใช้วิธีข้างในนี้จะส่งข้อมูลถึงลูกค้าจาก command line หรือจาก API call ครับ so ในอนาคตเราจะสั่ง API call ของเราครับและ plug in ข้างใน project so I hope that helps you understand APIs at a high level I just wanted to introduce the concept และจะแค่อยากแสดงว่า tools ใช้อะไรครับ curl เป็น tool
curl is a really nice tool. Whoops. Curl is a very helpful and powerful tool to be able to help do API calls. And here's a lot of it's purely command line. So ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกกับ command line แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกกับเห็นทั้งหมดข้อมูลนี้ใช้ postman ได้ครับและข้างใน postman จะมี collections และแค่ข้างใน collections เพิ่ม collection ใหม่และข้างที่นี่เพิ่ม add request และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง post เปลี่ยนไปได้ครับและถ้าเกิดว่าอยากตรวจสอบ post ข้างใน postman we can do this as well. So go back to the guide for usage and we can go back to our post request here. เขียนที่นี่และ post เปลี่ยนไปถึงนั้นและ value คืออะไรครับ description and key ข้างใน body so ข้างใน headers จำเป็นต้องเขียนว่า content type and application JSON so ข้างในนี้มี key content typeและ value คือ application JSON so perfect และข้างใน body คืออะไรครับมี form data มี raw มี GraphQL ผมจะใส่ raw data และหรือ form data แล้วแต่คนครับแต่ raw data might be easier or just JSON data and that's the format และผมอยากใช้ข้อมูลนี้ครับ so I can do all of this and this should work for me and I'm going to type in title, body, and user and after that that should be all I need so I'm going to do a post and I should get a 101 whoops JSON error at line 6มีปัญหาที่ไหนครับ so toss that in content type method is post and let's go back and take a look at where I went wrong in here not binary it is JSON that should be yeah okay so headers internal server error my body syntax token at JSON position 6 that application JSON is right. I don't need authorization, parameters. This is a post request. Don't know why this is not being taken. That is right. That wonder nope there we go I think formatting might be a problem we'll see if this fixes it เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าอันนี้จะแก้ไขนี้หรือเปล่าครับ and we'll send that and we'll take a look at our body and there we go so we just need double quotes around those things when we put them in and we get our user ID 101 there so this is how I would use Postman for heist posting และ Postman ใช้ get posts I can do this as well and send a get request and get all my posts ที่นี่ครับ alright so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ API ใช้อย่างไร I know this was a very high level just get and post and introducing the idea of an API และทำไมใช้ API เปรียบเทียบกับนี่ถ้าจะเรียกทั้งหมดเว็บเพจของเราครับนั่นคือไม่ดีอันนี้คือวิธีไม่ดีถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บข้อมูลหรือ upload ข้อมูลถึงเว็บไซต์จริงๆ APIs are very helpful to upload information to the website so with that เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ and see you next time bye everybody